Samuel nihna a lian 18. Absalom sihna. Tua ciangin David in amah tawh a om mite khawmin a tultul a ukte le a zaza a ukte in koih hi. David in galkapte khen thum suah a, khen khat Joab ukna nuai-ah, khen khat Joab sanggampa Zeruiah tapa Abishai ukna nuai-ah, khen khat Gath mi Ittai nuai-ah koihin galdo dingin a kuansak hi. Tua ciangin kumpipa in mite kiangah, "Note tawh kei zong kong kuankhia ding hi," a ci hi. Ahi hangin mite in, "Nang nong kuankhia kei ding hi. Bang hang hiam cihleh kote tai le ung amaute in kote phamawh hong sa lo ding hi. Kote kimkhat si le ung amaute in kote phamawh hong sa lo ding hi. Ahi hangin nang pen kote 10000 zahin na manpha hi. Tua ahih ciangin khuapi panin kote kiangah huhna hong puak lecin hoihzaw hi," a ci uh hi. Kumpipa in amaute kiangah, "Note in hoih na sak pen bangun ka gamta ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin galkap khempeuh a zaza le a tultulin a paikhiat laitakun kulh kongpi pangah kumpipa ding hi. Tua ciangin kumpipa in Joab le Abishai le Ittai thu pia-in, "Keimah nong khualna un tangvalpa Absalom hong dawm mahmah un," a ci hi. Kumpipa in Absalom thu galkap mangte tungah a vaikhakna mi khempeuh in za uh hi. Tua ahih ciangin Israel-te a do dingin gamlakah galkapte kuankhia uh a, Ephraim tulakah kido uh hi. David nasemte in tua lai-ah Israel mite zo uh a, tua ni-a mi kithat tam a mi 20000 ahi hi. Tua gam maitang tung khempeuh ah gal kikapna om kim hi. Tua ni-in namsau thah sangin thudang hangin tulakah a si mi tamzaw hi. David nasemte in Absalom tuakkha uh hi. Absalom a la tungah tuanga tawsaw lianpi hiangpha nuai khatah a la tai-in a lutang tawsaw hiang lakah awk a, ama nuai panin a la taisuakin van le lei kikalah amah a kikhai-in kinusia hi. Tua ciangin mi khat in mu-in Joab kiangah gen a, "En in, tawsaw hiang kawm lakah Absalom a kikhai ka mu hi," a ci hi. Joab in ama kiangah a gen mipa kiangah, "Bang, nang amah mu maw? Bang hangin leilakah amah satkhia-suk lo na hi hiam? Nang tungah ngun peek 10 le kawnggak khat hong pia ngel ding hi ve ing," a ci hi. Ahi hangin a mipa in Joab kiangah, "Ngun peek 1000 ka khut sungah hong koih lecin zong kumpipa tapa ahi dingin ka khutmeno khat zong ka zankhia kei ding hi. Bang hang hiam cihleh kote zakin kumpipa in nang le Abishai le Ittai thu hong pia in, 'Keimah nong khualna un tangvalpa Absalom hong dawm un,' hong ci hi. Thudang khatah amah langpangin zuautat leng kumpipa tungah a ki-im bangmah om lo hi. Nang mahmah kikang koihin nong hu kei ding hi," a ci hi. Joab in, "Hih bangin nang tawh hun ka beisak kei ding hi," a ci hi. Tua ciangin amah in thaltang thum la-in tawsaw hiang kawmah Absalom a hing lai-in a lungtang sungah tuate a siat hi. Tua ciangin Joab galhiam tawite tangval 10 in Absalom umcih-a amah satin that uh hi. Tua ciangin Joab in pengkul tuma Israel-te a delhna panun galkapte hong ciah kik uh hi. Bang hang hiam cihleh Joab in amau kho hi. Tua ciangin amaute in Absalom la-in tulaka dum lianpi khat sungah amah pai uh a, ama tungah suangcian a lian mahmah khat ciang uh hi. Tua ciangin Israel-te khempeuh amau inn ciatah tai uh hi. Absalom in ama nuntak lai-in khuampi khat la-in ama adingin phutin kumpipa kuamah om hi. Bang hang hiam cihleh amah in, "Keima min hong zom ding tapa ka nei kei hi," a ci hi. Tua khuampi ama min tamin phuak a, tuni dongin Absalom mual kici hi. Tua ciangin Zadok tapa Ahimaaz in, "Kei hong taisak inla, Topa in ama galte vangliatna panin amah a hotkhiat lungdamna thu kumpipa kiangah hong puaksak in," a ci hi. Joab in ama kiangah, "Nang in tuni-in lungdamna thu na puak kei ding hi. A nidang ciangin lungdamna thu na puak thei ding a, ahi hangin tuni-in lungdamna thu na puak kei ding hi. Bang hang hiam cihleh kumpipa tapa si hi," a ci hi. Tua ciangin Joab in Kush mipa kiangah, "Pai inla na muhsa teng kumpipa kiangah va gen in," a ci hi. Kush mipa zong Joab mai-ah kunin tua ciangin a tai hi. Tua ciangin Zadok tapa Ahimaaz in Joab kiangah, "Bangbang piang taleh kei zong Kush mipa nungah hong taisak in," a ci kik hi. Joab in lungdamna thu puakna hangin thaman ngah lo ding cih thei napi-in, "Ka tapa aw, bang hangin tai ding na hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Bangbang piang taleh ka tai ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Joab in ama kiangah, "Tai in," a ci hi. Tua ciangin Ahimaaz zanglei lam tawnin tai a, Kush mipa makhelh hi. Tua laitakin kulh kongpi puanung le a sungnung kikalah David na tu hi. Galvilpa kulh kongpi khumzangah paito a, a khuadak ciangin amah guakin a hong tai mi khat a mu hi. Galvilpa in kumpipa kiangah a gen hi. Kumpipa in, "Amah guak ahih leh thuhoih ahi hi," a ci hi. Amah hong nawh tai-in hong nai hi. Tua ciangin galvilpa in midang khat a hong tai mu leuleu hi. Galvilpa in kulh kongpi ah ko a, "En un, midang khat zong hong tai leuleu," a ci hi. Kumpipa in, "Amah in zong lungdamna thu hong paipih hi," a ci hi. Tua ciangin galvilpa in, "A masa pa taizia pen Zadok tapa Ahimaaz tai tawh kibang hi, ci-in ka ngaihsun hi," a ci hi. Tua ciangin kumpipa in, "Amah mihoih hi a, lungdamna thuhoih tawh hong pai hi," a ci hi. Tua ciangin kumpipa kiangah Ahimaaz hong kiko-in, "Na khempeuh hoih hi," a ci hi. Tua ciangin kumpipa mai-ah lei maingatin amah kun a, "Ka to kumpipa, langkhatah a khut a lik mite nangma khut sungah a hong pia Topa na Pasian in thupha ngah ta hen," a ci hi. Tua ciangin kumpipa in, "Tangvalpa Absalom a hoih hiam?" a ci hi. Ahimaaz in dawngin, "Joab in na nasempa hong sawl laitakin buaina lianpi khat ka mu a, ahi hangin bang hang hiam cih ka thei kei hi," a ci hi. Tua ciangin kumpipa in, "Kiheikhia inla, hih lai-ah ding in," a ci hi. Tua ahih ciangin amah kiheikhia-in tang loin a ding hi. Tua ciangin Kush mipa hong tung hi. Kush mipa in, "Ka to kumpipa adingin lungdam nading thu om hi. Bang hang hiam cih leh nangma langah a ding mi khempeuh vangliatna panin tuni-in Topa in nang hong honkhia hi," a ci hi. Kumpipa in Kush mipa kiangah, "Tangvalpa Absalom a hoih hiam?" a ci hi. Kush mipa in dawngin, "Ka to kumpipa, galte le siatna dingin nangma langkhatah a ding khempeuh tua tangvalpa bang ta hen," a ci hi. Tua ciangin kumpipa lungsim nakpi takin sukha a, kulh kongpi tunga inndei sungah paito-in a kap hi. A pai kawmin amah in, "Aw, ka tapa Absalom, ka tapa, ka tapa Absalom, nangma tangin kei si zaw taleng. Aw Absalom, ka tapa, ka tapa," a ci hi.